pulpen gua. Pulpen gua. Ambil pulpen gua. Di sini juga gak aman. Ayo Yun, cari tempat yang lain. Yun, ayo cepat. Lelet amat. Kita harus amankan pulpen kita. Iya, ini gua udah cepat. Mau kemana kalian? Serahkan pulpen kalian. Kita nggak bakal ngasih pulpen kita ke kalian. John, ambil paksa. Yun, sinian, cepat sinian. Nggak mau.